Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Woi, wale, wale, wale. Apanya? Baru baru ngadain lomba. Lu mau lomba? Lomba nih bilangin warga. Ih, siapnya maunya lomba Lu ya. Warga bilangin, ya lomba baru. Iya. Nah, kalian dapat mobil hadiahnya. Iya nya. Sudah beli mobil, kapan lagi punya mobil ya? Iya nya. Bilangin deh warga. Iya, nya. Daripada bilangin warga, boleh kasih tahu jantung sama cocom lah. Mending aja kalau punya mobil, ntar boleh diajak jalan-jalan. Udah lah, balik lah. Assalamualaikum, Ancok. Ancok. Waalaikumsalam. Ih, wale, ada apa le? Eh, ma, Ancok. Ada lomba. Lula baru ngajakin lomba. Lomba apa? Lomba biasa, makan kerupuk. Ngomong yang bener, lu paling bohong kali. Ih, enggak, Babe. Bener, adanya mobil. Bener lu? Iya, Ntar gue panggil si Jantung dulu ya. Iya. Satu. Bener nih ya. Iya bener, Babe. Apa ya? Betul lu nyambung. Eh, Ale, apa lu? Lula baru ngajakin lomba kerupuk. Eh, paling ntar hadiahnya mah kolol. Kolor. Aduh, mobil. Mau, yang bener lu mau Iya. Ya, yuk, iya, mau Iya, punya. kita Eh, ikut. yuk, ayo, yuk. Masa Ale bohong? Ale kan nggak pernah Di mana, bohong. mana, ombaknya? Di depan rumah Pak RT alamannya. Oh, itu. Iya. Ayo, ya, ya, bener bohong nih, Iya. bohong Ale ya. Ya udah berangkat ayo kalau gitu. Ayo, ayo, semuanya. Ke rumah Cocom dulu ya. Oh, mau dong, oh ya. Ya, ini lawan aja, Mas. Eh, lu harus menang ya. Siap, bednya. Ya, Nor, bagaimana ini gara-gara hujan semalam? Aduh, pada beratak begini barang kita. Lu beresin yuk, biar mumpung lagi siang-siang nih, biar udah agak reda itu. Ya makanya lu jangan ngomong aja, itu rapihin. Lu mana kagak bukan kerjaan lagi kutu air ini mah. Aduh, Emang si Cocom mana itu Cocom? Ngapa ngebantuin kita? Cocom ya. Iya. Ngobrolin dulu nih. Tom, Tom. Masya Allah tuh anak. Tom, Apa, Blay? Orang lagi bobo. Atuh lu bantuin nih orang tua buset, kedangko mae kayak buaya lu. Kalau begini mah urusannya orang tua bukan anak, Aja Blay. iya, tuh bisa beberes-beres gonon ini. Dibawain tuh ke dalam nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, ayo. Cocomnya ada. Itu si Cocom tuh. Oh iya, kelihatan. Apa, Wale? Tuh, Cocom mau ikut lomba nggak? Mau. Ada antuknya juga. Ya, Antuk mau ya. ikut. Mau ya. Ih, kurang liat lu. Nih kerjaan gua depan numpluk masih kebanjiran. Ci. Babe bewok. Ini lombanya adanya Besar banget. Besar-besar lu. Iya. Lu ngeliat orang lagi sibuk. Udah jangan Udah, ngapain. udah, Bu, ikut Babe aku. bewok. Adanya mobil. Gua dah. Iya. Mobil. Iya. Bener lu. Parura yang ajakan yang adain itu. Waduh, kalau maluran udah. Ya, Udah, yuk. taruh, taruh, taruh. Ya, ayo. Udah, udah, sono udah. Ayo, ayo, ayo. Udah, cepetan dah. Woi, wale. Bener nggak lu hadiahnya mobil? Iya, bener banyak jantuk. Iya, Bener. iya. Pak RW-nya lagi belanja mobil. Eh, belanja beli mobil. Tuh, lu lemes amat lu. Itu hadiahnya mobil. Ayo semangat. Ya lu bener nggak barusan? Anjok, lo ngopi. Woi, Ale, gede, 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 gede monyong. Mobil yang bener hadiahnya. Bener, tadi. Iya, iya, mobil, mobil. Iya. Ini lawan siapa, Anjok? Lawannya. Cocok. Bangun lagi. Nih, gua kasih kopi dulu anak gua biar tenang. Udah lu mau kasih kopi, mau kasih apa juga, comberan juga sama aja Jupri. Lu lihat tuh anak kuat tuh. Buset. Ah, Bang Ranti. Gede badannya doang, mulutnya kecil. Lu anak gua no. Udah lu jangan banyak ngomong, eh banyak ngomong lu. Nah, Ayo lu buktiin nih anak gua nih, ayo lu. Denger ya. Ale, ini ada berapa lomba? Ya, lomba. Mobil hadiah mah. Iya. Yang bener tuh, Ale. Bener. Iya, Jadi lomba pertama lomba kerupuk. Ya. Yang kedua lomba halus. Jadi, Ayo, siap. Ayo, Tom. Ale lu. Tom, semangat, Tom. Ya, ya, ya. Ayo, Tom, semangat, Tom. Ya, berarti Mulai, mulai. Cocok siap, tebak. Cocok siap, tebak. Ya, ayo Tom. Ayo Tom. Ya, ya Tom. Dikit, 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 Tom. Ya. Minum, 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 minum. Nak, pakai apa nak? Nak. Oh, ambil asin, Tom. Ambil asin, Tom. Enak, Tom. Weh, asin, Tom. Woi. Eh, Tom, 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 Tom. Untuk mobil. Jengkol, jengkol, jengkolnya, jengkolnya, aja jengkolnya, jengkol. Mobil. Mobil. Ada. Nah, nah. Pulang, pulang. Cepetan. Lebarin badannya, lebarin. Menang, menang, makan, makan. Nah, Terus, terus. Anak gua mah paling hebat. Terus, terus, terus. lanjut, lanjut. Habis. Oh, udah habis. Belum. Nih. Terakhir. Wah. Kan kita nih. Weh. Anak gua yang menang kan, anak gua. Nah, lu Cocom gimana lu, Com? Ah, Menang ya, ya, cocok. Lu ah. Cocok. Salah. Salah, acuk. Menang. Eh, kita dapet mobil. Tenang, tenang. Semangat kita. Ya, Roman satu lagi. Kita harus menang. Dua, dua. Siap, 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 siap. Apalagi itu ya. Ambil karung. Bapak aja kemarin ya. Udah tenang. Semangat, Cocom, semangat. Oh, di depan. Ayo. Ayo. Antuk, cocok. Ini babak penentuan. Siapa yang menang? Dapat mobil dari Pak Lurah. Pasti ya. Be, mobil be ya. Semangat, antuk, semangat. Lawan badak. Kita kalau menang, jangan lupa ajak. Wale, alon-alon. Untuk ayah ada usia ya. Rombong lu. Wah, sembarangan amat lu, bewok. Udah anak gue yang menang. Aduh, pakai ini anak gua menang. Kocok. Sembarangan lu. Doang gede. Jalan kita jalan kalau kayak begitu. Tak. Ayo, semangat, Cocom. Semangat. Ayo. Semangat, semangat. Ayo. Ya, ya. Enggak, enggak. Hitung, hitung nih. Iya lupa. Helm, pakai helm, pakai helm, helmnya anak. Biar safety, biar safety. Biar kalau jatuh nggak kocok. Udah itu. Langsung. Udah. Satu, dua, tiga. Lompat. Lompat yuk, lompat. Wah, ini kanan yuk. Balik, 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 balik. Balik, balik, balik. Ayo, tuh, ayo, tuh, ayo, tuh. Terus, terus, terus. Ayo, ayo, ayo. Ayo, deh. Ya, aku menang. Ya. Ya. Kita menang, kita menang, kita menang. Kita menang. Oh, balik. Mana mobilnya? Ada tenang. Ya. Beda, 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 Oh, lalu aja punya. Oke, lede. Dikit lagi. Sama. Eh, Wale. Menang hadiahnya. Ya, acuk yang menang. no. Ini mobilnya. Ya. Jadi, hadiahnya mobil.